Myitkyina muklum kata Oktoba shata htum du hkra rai yang, maigan pru na matu passport sa galaw ai masha shawoi shaning na hta grau law nga ai lam sagawn chye lu ai. COVID-19 ana sanli a majaw pat tawn da ai passport galaw rung hpe lai wa sai September 13 ya shani hpaw hpang ai kaw nna, Oktoba shata htum du hkra rai yang, masha marai 1000 du nga sai lam chye lu ai. Ya ten passport nnan galaw na rai yang, gumhpraw jat mu 5500 jaw ra na hte, dingsa kaw aten jat ai rai tim manu maren sha jaw ra na rai nna, ya aten bat lahkawng la ra ai lam hte, ndai zawn, maigan pru na matu passport sa galaw ai lam law wa ai hpe Myitkyina ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Dai ning na September 13 ya shani kaw na i ndai hpaw ai, ya hkying dan du ga masha gaw i ram ram 1000 galaw ngut sai i, ndai gaw, asak kaji ai ndai ma kasha ni i, dai ni ma lawm ai i, ndai 12, 13 zawn re ni, ndai maigan gaw ahkyak mung gaw anhte Myen mung gaw jawng pik mat ai rai majaw, maigan de wa lum na yaw shada na galaw ni nga ai. DV lottery i, ndai American kaw na ndai lottery htaw ai masha ni grai law ai, dai majaw gaw ndai anhte ndai passport galaw na htaw ai, dai majaw rai nga ai, ngu mu mada lu ai. Ya ten Myen mung kata Myen hpyen gumshem dap kaw mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau nna, mung shawa ni n ra sharawng ninghkap nga ai majaw, mungdan kata n sim n sa kasu kabrawng manghkang ni byin nga ai re. Dai majaw, ma ni a hpaji lam ni grai hpang hkrat wa na hpe myit tsang nna, Malaysia, Singapore, Japan, America, Australia mungdan ni de jawng lung na matu yaw shada nna passport sa galaw ai law ai hte, asak 10 ning kaw nna 50 ning lapran kaw malawng sa galaw ai re lam Myu Sha Pyen U shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.